Una taza azúcar blanca. ¡Pero ese es azúcar morena! ¡Ay! ¡El pedazo! Eso está. ¿Y dónde lo voy a echar? ¿Dónde hay un bowl, Brian? Itali, por favor. Tócame. Aquí debe haber un bowl, es como de cerámica blanco. Sí. No se ve, Itali. Ay, Pues no sé si me dijiste sí, pero te voy a ayudar. esto. Esto es de cerámica. Ok, esto funciona mejor. Vas a echar, dile a Michelle, por favor. Dos tazas de harina de trigo. Son dos, mira, dos harina de trigo. Un cup. Ay, tu azúcar morena está hecha piedra. Mira, Démela. agarré lo que ya la muerdo. ¡Ah, la rompí! Tengo una Tres tarea. cuartos taza de mantequilla. Tiene que estar derretida. ¿Sí o no? ¿Mantequilla? Ahora no lleva mantequilla. 3/4 de taza de mantequilla. Está leyendo bien, Itali. No lleva mantequilla, Ah, está no mal. comprendo. Entonces, ¿dónde está la mantequilla? No, se utiliza mantequilla. ¿No? Ah, ok. Dice... No lo entiendo. Taza peanut butter. Dice 3/4 taza peanut butter. ¡Esa es una pinche galleta! ¡No! ¡Esto de acá abajo! No me digas que siguió la receta de arriba. ¡No mames! Una taza de azúcar mascabado. Nos falta media de ambas. Y luego una taza de harina. Le echamos dos. Taza de harina. Tiene que No estar acá manches, adentro. Itali, te equivocaste. ¿Me diste esa? ¡Y es de 2/3! ¿Lo quieres mezclar tú, Brian? ¡Sí! ¡Pero dale! ¡Préndelo! ¿Ya quedó? Falta cocinarlos.